Tangka kecho kekhok officer atum aphan kenep kangnangji abidi Chief Minister pen kepachinipon. Cherenon, cherenon. Officer atum aphrang ason chitinrenon. Nonke keduk kelak arat along pen tangka kachoendun thap asaikhi atum phatek jangbomlo. Assam sorkar atum kachopanglim atomon kepavirji pu akemang pen dode sangse si tangka kachoendun thap asaikhi atum aphan nep ingnangbomlo. Bonta dopiklang. A district tin along ta thangbak ve aron re pen tangka kehangdun thap asaikhi atum. Lasi lahai asaikhi atum aphan nep ingnang nangpo. Lasi Assam a CM Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen rat aphan bidi piponlo. Abidi ke saikhi mate officer atum nangli nangklempi tha pu asai nangklempiji aphan tangka nangpinangji pulote nangpipo punon. Lapen 500 adim 600 nangpipo pule punon. Lapen la tangka kipiji arni lo pulote raikom saikhi atum aphan thanon. Menmen amat phatek a-an pachopo pusi Assam a CM Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen lamthe chepaklangpon tanglo. Lasi la Karbi Anglong angkang kedo tangka kehang thap asaikhi atum aphan ta lason pen nepponji ne nepponpe ne ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chonghongdun nangkokpo. News Desk Report, Malong. কাৰ্যালয়ত যায়, কোনোবা অফিচাৰে যদি টকা খোজে, আপোনালোকে কাকো নিদিওঁ বুলি নক'ব। 500 যদি খোজে, ক'ব, "1000 দিম, সোনকালে কামটো কৰি দিয়ক।" খালি আমাৰ পুলিচৰ নম্বৰটো ফোন কৰিব, যাতে 1000 লওঁতে আমি হাতে লোতে তেওঁলোকক ৰাজ অতিথিশালালৈকে আমি লৈ আহিব পাৰোঁ যে আমাৰ লগতে ভাল কৰি থাকক। কাকো না নক'ব, না ক'লে গণ্ডগোল লাগে। আপোনালোকে মাত্ৰ তেওঁলোকৰ লগত বন্দবস্ত কৰক, 500 খুজিলে 600 দিম বুলি কওক আৰু টেলিফোনত আমাক জনাওক। আমি অসমৰ পৰা সকলোৱে মিলি আমি দুৰ্নীতি নোহোৱা কৰিব লাগিব, দুখীয়া মানুহৰ ওপৰত অত্যাচাৰ আমি নোহোৱা কৰিব লাগিব। অফিচবিলাকত দুৰ্নীতি নিৰ্মূল হোৱা নাই সম্পূৰ্ণ, কিন্তু দুৰ্নীতি কমিছে। লাহে লাহে আমি সম্পূৰ্ণ দুৰ্নীতি বিলুপ্তিকৰণৰ বাবে আমি চেষ্টা চলাই আছো। যোৱা দুমাহত হাতে লোতে টকা লওঁতে প্ৰায় 50 জন চৰকাৰী কৰ্মচাৰীক আমি এৰেষ্ট কৰিছো, আমি তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে ব্যৱস্থা লৈছো। মই এতিয়াও আপোনালোকৰ ৰাইজক অনুৰোধ কৰিম,